Ah, c'est Noël dans Facebook. Parce que je veux la portable, hein, parce que ça passait pas tout à l'heure. Ah là là. هنزر وقل ندقي سلاق ليث مثلا كل يوم ديالي سلاق ليث شي بوت سوسي ثورين وذا مازال ثاي ليمو يوليد اسنا تدن سالي الزول قمت نعميروش الزول دراشي الزول ليمو مثلا الزول في لك اقمام هنشوف يسي انصفي سولي ليمو امشيتي لي ملبس Attention la sur Facebook, et toute ta transparence. Jusqu'à maintenant, je n'ai pas 1555 en Ottawa live. C'est une très bonne chose. 160 millions en démarre. C'est attention Zaha. La prochaine fois, on ne sait qu'un أدا رشيد أذيت سمحاض أذيت سمحاض جين تري تري بون نوفيل ذاكين إجماتنا وليد نوترامي أخي قار أي تسمح سيس ولا لا؟ على خاطر ما نهضرو ميم طو تادير الميساج احمل غارها صبي صاحي صاحي والد هذا كي قار والدنا شينا ثاني مرتك ثم قران تاسينا فريمون برافو برافو سي كوم سا كي فون لي زوم هذا كي قار يا 10 مليون يدي فكا بور لا دام أكبرك ربي أكبر صابر يونان أولد أك أحد أحد فلاك أكبر بالسر أكبر بالنار أكبر بالشلها فريمون برافو أجمع والد فريمون مش تفهمي ترجع زرقاء جوسكو بو يعطيك الصحة والد يعطيك الصحة زين قس فرح ملح ملح أكبر بالخلون كخلون فوق إن شاء الله صابر والد صابر يونان يعطيك الصحة آوي فريمون فريمون برافو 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 تنميرتي ختم قرنت تم قرنت يا سي سالي زوم فوالا دار شي عندنات لاباسيون الحرية لاباسيون الحرية قلت له هولي اصلا دوك خام وزعما من زمان قلت له كان اسيدي مدام مدام تتعدل المصرية Parce qu'il soupe les derniers fringues et que moi, j'en ai aussi un peu les mots. De moi, ton poteau, il y aura la matin à moins 40%. C'est une souffrance atroce, atroce, atroce. Il est extrêmement urgent pour l'évacuer, sinon il risque d'aller. Darachi, tu peux nous donner le lien, le lien, parce que c'est important le lien pour. Le lien, après je boucle la mer rouge. J'ai pas réussi, absolument, j'ai pas réussi à te faire sur TikTok. D'ailleurs, après qu'ils te contacteront en privé, dis-moi comment je dois faire. Athènes sur ma page, Amiros Chanteur Kabyle, Athènes Dina. Tu aurais-tu de partager le lien? Donc, il suffit le lien qu'elle est-ce que sur la même plateforme Cotizapnia, www.cotizap.com, voilà. Il suffit de rentrer. Les coordonnées, c'est Oramdan Huria, c'est ça? Oramdan Huria et Zifruya Oramdan Hakim. Ah, ok. Ok. C'est-à-dire, il suffit de rentrer sur la plateforme avec l'aide avec l'aide des bougiottes. Le lien le plus important c'est le lien. Alors c'est www.cotiza.com. Vous écrivez Oramdan Huria. Voilà. Vous allez voir toutes les coordonnées. Ça ouais. Normalement sur le côté droit ça a un raccourcissement Jornis Mombelinis gauche je kawa postérieur gauche. Ça a un raccourcissement de 5 cm, c'est ça? 5 cm, c'est ça. Voilà. Et un taux d'immobilité de moins 30%.
30%, voilà. Je vais rééquilibrer le commentaire. بابا التدريج عندنا حوليا عندنا حوليا هون عندنا عمير دكتور لي مون عندنا وليد مياس عندي سبقان عندي ساكي خط قرارة تباشر بي إذا وليد عندي كان 10 مليون تركة وزاد أكستراكي عندي تكد على دخل أخنا نتكا فيو سياد قام نتكا أنا ممكن أشارك نديرو وثبت نجيب مثلا قضى حوية قضى أزولة حورية أزولة ولدما وتشنو يا ولد ما احكو دحكو يا با سوسي اثمثني مثلا داقي ان شاء الله كانوا فاريو سيرا تي دي او ماكسيموم سي سا البلوز امبورطون تشنو يا الكوراج يا ولد ما اكتا نرقز نور ترونا تي لا وين سي كوم سا سي الكوراج نزمر نخدم طاس تمثال ايوه لا شوف مستوار مازال يا ولد ما انو كو اين كون زمر انا تنخدم ما تنخدم وني لا بوزا هاوي اه وي بيان سور بيان سور لا لك ما شكون دا تعطي له شكون يتزاد سي نورمال ساكوب ساكوب
Ah là là. تخص المعاونة ولد مازر هذو السيدارة وي بدن تورا السلامة إن شاء الله عقل هذا غير كل عفوش دكفوش هاي هاي باسكو جانك متعطلض جانك متعطلض ياوي متر بركان ما تبع دالي دقمة شغلت ولا شوي رفزن وقت وراين اي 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 يا ودينا توالي الكوراج كان ولد مع الكوراج الكوراج لا اشترو با دمو ذي العنين ونيث مثلا وكذا يخدم لي لايف مقل شي طحاري مغفان شتيان مولا شغل في زمرات كرافي غير يونس بوداو تزريغ سي كالكان كان بون كور دي لاف ديك قدشن ما يتبع دي لايف اكي ما يزمر ولا تنسالي خما لايف باسكو دي لاف دي زريغ يخدم سكوليس يقدش ستزدي يا دوت روسي كل يوم شي سميس عاون التمطو ثاقي دلاجرا ثاويم أليني لهنا ثاويم ما تشيد الخسارة تان مرثنو يا زريغ انفس انفس تستعفون هنا انفس يا دكتور ليماض يا درشي طاح يا ما يا سوسي يا دالين ويا تورا نكون لي بوت سي دو ترونسميتر لو ميساج هو ثمثلنا وين بارطاجي نادي بارطاجي وين ندي في كل حاجه افيك بليزير سنين ثاني مرتيك دافونس فوالا الدكتور ليمون اول غرفه كيما S'il vous plaît, le lien de la cagnotte pour qu'on l'écrive ici. Non, bien sûr, ils vont rejoindre quoi? Parce que c'est important. Non, je l'ai partagé sur ma page. Votre page, je m'en fais sur votre page Facebook, c'est ça? Sur ma page Facebook, je suis un numéro chanteur Kabyle. Et là, quand c'était une surveille, غراشي اللي كنتي قوان دي نسيت ولكن بكيدي سيرهاتي دا سيرهاتي دا تيك توك داكور داكور اتون جو رونتر افيك لوتر تيليفون بور كو جو بويس لا كوبي ايسي
اثن ميسترال دو سيدي خدمتي دوسي دي دو قناه دي فيسبوك ثن مرتي ختم قران تاع كمام يخمد لو ليان كومونتير سي هذا ارض اميك اتي بانجلي فوالا اتين تورا سو فيسبوك لو ليان الي بانجلي سي بون اوكي alors toujours www.cotizapp.com Horia ou Ramdan, c'est ça? Exactement. D'accord. Et c'est pour l'étranger, c'est ça? Je maintenant Mistral de Facebook et car j'arrive pas à la partager sur TikTok. Vous allez arrêter avec moi. Qui ne m'a pas réussi aussi? Attends, je vais le voir. Je vais l'écrire sur place. Juste au bouquin à la roche, des 50 des boulaines, il faut pas partager, il faut pas porter, parce qu'il y a des bails à gagner, parce que tout le monde rayine au Coran. Voilà, même sur Facebook. Voilà le lien, enfin, pas porter, c'est ma scène abonnée, خمس المجهود نقول له يكون وين باش هذا يروح لايف اجين بعيد بدنا عرضا نبارطاجي شي طوح لايف وين نبغى نادي هضر هادي هضر تستاهل كتبارطاجي شي طوح دكتور لي ماما زمرت تهضر داك مانا مياس نادا رشيد اي تسلم سيف مساجد روحا كل عقول تربي نبي عقول ما لا حاجة مش تروحوا يلا إذا اشتري قطع ذهب لا وقيل وقز لاما إنك صديقة ما إلا وتهدي حضارة أطفال علاقة الهاوي نخدم الخير الدراشي دولا شي كشف عن الخير ذي الدونيس شكرا بقول نخدم الخير العمر يغلي أنا عدد شينا ومسي الهاوي الخير سي تان دوفوار دان نوم دين دو سونو الى الخير الى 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 خدم الخير وتشرر في الحساب هاك صح اه وي نورمال الوغ لا كومباني اكتويلمون تلحق بليتو الكوليكت سنتر هو 170 il y a quelqu'un maintenant et il a contribué pour 100 Je suis en train de suivre la sur place. Il y a quelqu'un qui a contribué pour 100 euros. À Tel merci Kegma, tel merci Kham Parantegma. Vraiment bravo. Ah, c'est. Voilà, alors allez, c'est 3570 et le Hapab actuellement. Voilà. Ah bah alhamdoulilah, la nouvelle route famille. Bravo à tes consaha pour vos. Vraiment, bravo, bravo, bravo. Elle est de Tizi Ouzou, voilà, de l'Outumet Narikel, alors de la Kadaïda. Voilà, c'est de la charité, c'est de la solidarité. Nous, Kirkan, le Kadaïl Maouf, c'est une valeur assainière. Exceptionnel, assainir déposé pour la société Kabyle, qui est charitable, qui est solidaire. Alors, de l'autre, maintenant, il ne faut pas tenir dans ces moments. Alors, à voilà, ok, maintenant, où est-ce qu'il est Voilà. À voilà, ok, Raouf, c'est ça? Ça va. À Zouvelac? ولكن سلام يا جماعة الفيسبوك فيسبوك
قالك إذا كيدي تيك توك أقلاه أميروش، أميروش شانتور كبير. لا وي أميروش شانتور كبير. أميروش سور فيسبوك لا جو بونس لا نديتي لي نديتي ليك ونعيما كان طبعا شي نورمالمون. لا ما لا ما أقلا مش نديتي لي نعيما لا بريزيدون دو لاسوسياسيون ناس ناس اسماعيل الجاي. Un petit rappel qu'un ami Roche. Alors, la patiente est Nina Ormdan Huria. Elle est âgée de 56 ans. Elle s'est consultée pour une boiterie assez douloureuse de la hanche nisse gauche. Cette femme évolue depuis l'âge de 6 ans, souffrait. Alors, actuellement, l'examen clinique Nines. Retrouve essayant une marche avec une canne du côté opposé. C'est ça, une amyotrophie du membre inférieur gauche. Nines, c'est une muscle. C'est une casse au cajaris gauche. C'est une casse environ 5 cm. La mobilité, c'est à 30 degrés. Rotation, elle est bloquée. La rotation Nines, elle est bloquée. Bon, c'est voilà, une abduction et une adduction vers le même temps. Asseigne la radiographie d'un déchet de sveine, sveine, infusion osseuse de l'articulation coxofémurale. Même un assistant, il tient le barouette avec une vis en place. Ça a des vis en place. Voilà, alors, maintenant, je recommande Allah. Ah, t'as jeté un coup d'œil, monsieur Limon, t'as jeté un coup d'œil sur son dossier, bravo. Ah ouais, oui. Ah, c'est ta profession. Je suis en train de... voilà. Il y a un certain Mourad Degue qui regarde c'est quoi le lien. Le lien, tu l'as partagé, M. Liman. La plateforme de cotisation www.cotisapp.com qui se veut chouri à Ormdan. Mourad, tu peux surveiller là, monsieur Liman, docteur Liman, le lien. J'ai pas réussi, c'est ça? Voilà. دعوتنا لغندو مس الخلود مثلا أوغوس أين يجزمر أين يجزمر ومذان ماشي سي با سي با وإذا ولا علي شوية مزمر كان ماشي هذا مزمر دار أنا نو فوالا ولو دعوت الخير آه وي أبارتاجي ديجا أبارتاجي سي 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 سا في بارتي دو سوتيان مام بارتاجي آه وي دابوتي سي مثلا سي برافو إكزاكتومون آه وي Parce que moi, partager ce genre de choses, je me retrouve dans les affaires de mes familles. Il fait un sale bière, il peut régler le problème en une seconde. Hein. Voilà. Alors, ce qu'il fait, c'est un soutien. Moi, partager, c'est un soutien. Moi, partager, moi, tapoter. Là, quoi, il est vraiment d'un à dire oui, n'aimer rien. Il te met. Et surtout, ultimement, ah, ça te fait si le chef a gagné de là. D'un insérable, nous connaissons. D'où il est derrière nous. D'où il est derrière nous. Voilà, j'ai une nouvelle.
Ah oui, Noali, malgré ماشي لاي ونداني بلي سيد ونيس انا تجمد انا كقاد دون سي كانيون اي ماشي كما تما اسمع سي بار ماما ادا راس وانا نجمع ماشي بركه دي درس ستعيش كتير على ما انا نجمع ولا سي با بورتون ونزرى راشي يبغى ديني نفكايا سوال ونزرى شي يبغى ديني ديك مثلا مي لاقى لاقى ديما يفضل هو بيتا شي يبغى ديني كوم سا لا ديني روماركي غير يربح حجمه يربح يربح نتسنى لا قفايلين غنكايل نتسنى تدوك لنا باش قلتو كيني بس ساكي ماشي تسين ديال تي موفون لا راه قفايلين خرج مليون كابيل ساكي عند ثلاث دوكلين نانديلو قفايل عاش في عقل كماس نازل يزول دي وتماس نر انوالا موغين النر نعود غيوح وكل اندن لنكونيا اندن لساكينيا ما زاسي كون طارو بيرسون بارتاج طارو طابو طاجو لاش امكارة تنفان قال لقبين امكارة تنفكين تقبيلي في النر ممكن الاستوار الحرية وما يسيد اتسني كراتي تسي كل موند اسي سلم اسكيا ونزرار ندين توكل اسكن توكل قويدي الان ناس توكل غرويد ندير نغاث من مساقا اسكيا الدرشي ضاع ميروش والله منظرة اوي فلا ربي اني ليقضي مظنة اني ليقضي كذي اني ليقضي واثمتن ان غندين طري ونقل غاسي كوتي تسالة لوجيك Je suis tout à je partage cette carte avec moi. Non, je partage une autre carte, c'est une vérité. Je suis un petit gars, je suis un petit gars. Ça m'a vu, je suis un petit gars, je suis un petit gars. Ah oui, oui. Il y a un petit problème, je suis un petit gars. Ah oui. Ah oui. Ah oui. فكانت سر الخالة يماس سيلا بورتيك بانزير خربول تينيس يماس كي تعتب في الناس يماس كي سين كونت سيزون إلى مرس تسويت ستر بديت سيري داز يماس كي ما تزرد يماك تغيك دامو تغليظ يماس كمل تغلي سي سي غراف واه اكزاكتوم سي با فاسيل لا سي با فاسيل اه وي سي با سي با ايفيدون Actuellement, on est à 17% yani atteindre l'objectif, 17% avec 35 participants, c'est 3 570 euros sur assigné 21 000 le coût total de l'intervention. 21 000 euros. Après, et maintenant, avec 35 participants, les Belges. Monsieur Liman, docteur Liman, pardon. Et maintenant, Walid a été Saha, 10 millions d'efficacité sur le drap. C'est magnifique. Merci, merci. Ah oui, oui, oui. C'est l'homme charitable, attention. Ah, oui. On est fiers de lui. On est fiers de vous. Je tiens maintenant à Miroche. D'arrachis, qui maintenant MySP et les autres, voilà les cabines sahéoriennes. Ce n'est pas le moment de discuter, etc., de chuchoter sur TikTok. Voilà la noblesse des bons cabines. Voilà, il y a des braves cabines. À tes conseils. Merci, maintenant Walid. Merci, merci d'être là parmi nous. C'est encourageant. بارطاجي ثالث مثلا بارطاجي طابوتي الشطاح بارطاجي ثالث يعدي الميساج هلا او ميم طو تسو ثالث ذي العنين ونبوني ثالث مثلا الالجيريان كان ساز سي مسيو عيد حمد باسكو كشناس لي كونت نايت حمد اتصل سينيالي كلان غلق ناس اوي لن يعذون لن يعذون ديال تما عند تروح هذا الشاط يعذون سي لافي سي كوم سا لن ويجبد نرد فير لن ويدي تزنا رزلات اي خدمنا خدمنا مثلا محمد سايكو سايكو سيمبوليك ايا
زيت الدواتي دير بنسك دير بارو يوقف نطح الناس حتى صحى يولد في بكر بي في بكر بي خان في خان فلان صلى خالد مولى الناس فلان خالد لوكا الوناس جاور الخير صلى الله الصادقة جارية إن شاء الله أكسى بكتب كابينة وصحصنا وصحصنا إن شاء الله أتكسها ودونك جبدون دي جاكو المرتو إما تجي خطا روح أتخاب من فين فروح أتخاب من فين أنا سلسة صار ديجا تطبي من طعام في الحصنة براس ومبعد صغلي مبعد صغلي ومبعد لبرس ليس ديكالي في دي طارت على المال فهنا تعطينا لك أدعي وذي أتخاب لبقاسيو في الصورة أبلي شيء أدواء اللي تجي تقاميو بشكل تنتصيوة تقاميس السوس الدزاني ستوضي حتى تجيلي تنقاط ولا دونك أبلي شيء أتقيم لانتابون شو عوري كناتيني Voilà. Ok, je remercie, il y a quelques noms ici qui apparaissent, Behloul Ifiri Rainian pour sa contribution, Behloul Ifiri, et maintenant Mustafa Daran City d'Azmant, je pense, Nabila Lefri et Shiradou Omar Daran, on le remercie beaucoup pour leur contribution, merci beaucoup à tous. Merci. Walid, Walid Agmaz Jevlak. نشوف الاول مرحبا يسوى نشوف يسوى هل تتعلم دينا صفا بياك صفا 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 قلع الحمد لله يا ربي بطري بيا تنمير فيك يا والغوري يا بالخير ان شاء الله يا رب يا طقطت انت ما كنت طقطت انا